Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Badan Pengurus Daerah Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan, Banjarmasin wan Banjarbaru melakukan ziarah sekaligus tabur bunga di Taman Makam Pahlawan Bumi Kencana, Kecamatan Landasan Ulin, Banjarbaru, Kalimantan Selatan, baisukan Sabtu 14 Desember 2024 sebagai bentuk untuk mengenang peristiwa pembantaian ribuan rakyat sipil di Sulawesi Selatan. Badan Pengurus Daerah Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan, Banjarmasin wan Banjarbaru melakukan ziarah sekaligus tabur bunga di Taman Makam Pahlawan Bumi Kencana, Kecamatan Landasan Ulin, Banjarbaru, Kalimantan Selatan, baisukan Sabtu 14 Desember 2024. Dandim 1006 Banjar diwakili Kasdim 1006 Banjar, Mayor ARH Eko Nugroho, bertindak selaku inspektur upacara dalam kegiatan ziarah sekaligus tabur bunga ini. Kegiatan ziarah sekaligus tabur bunga ini adalah untuk mengingat peristiwa pembantaian ribuan rakyat sipil di Sulawesi Selatan yang dilakukan pasukan Belanda Depot Special Troepen pimpinan Raymond Pierre Paul Westerling yang berlangsung dari 11 Desember 1946 hingga 21 Februari 1947. Pembantaian Westerling memakan korban hingga 40.000 jiwa yang tersebar di seluruh penjuru Sulawesi Selatan. Kasdim 1006 Banjar Mayor ARH Eko Nugroho, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi kegiatan ziarah sekaligus tabur bunga yang telah dilakukan warga Sulawesi Selatan di Taman Makam Pahlawan Bumi Kencana, Kecamatan Landasan Ulin, Banjarbaru ini. Melalui kegiatan ini dapat diambil nilai-nilai patriotisme dari seluruh rakyat Indonesia. Ini merupakan kegiatan yang bagus, yang positif, di mana kita bisa memperingati salah satu hari atau katakanlah peristiwa perjuangan bangsa Indonesia, terutama rakyat Makassar dalam menghadapi penjajah Belanda. Nah, dengan kegiatan ini kita bisa mencontoh sifat-sifat patriotisme dari seluruh rakyat Indonesia, baik itu di Makassar maupun di tempat yang lain. Jadi kegiatan yang positif, bagus, menggugah semangat generasi muda untuk tetap mengenang jasa pahlawannya. Ketua Badan Pengurus Daerah KKSS Banjarbaru Muhammad Rustam menyatakan, kegiatan ziarah sekaligus tabur bunga ini yang diselenggarakan setiap bulan Desember adalah untuk mengenang peristiwa pembantaian ribuan rakyat sipil di Sulawesi Selatan. Hikmah yang diambil dari kegiatan ini menurut Muhammad Rustam, peristiwa pembantaian ribuan rakyat sipil di Sulawesi Selatan sebagai tonggak sejarah perjuangan bangsa Indonesia untuk mencapai kemerdekaan. Kami pertama, kami ambil hikmah dari kegiatan ini. Yang pertama, mengingatkan warga khususnya dari Sulawesi Selatan bahwa Sulawesi Selatan pernah terjadi peristiwa yang besar dan perlu kita ingat bahwa salah itu peristiwa itu merupakan rentetan dari perjuangan bangsa Indonesia, masyarakat Indonesia untuk mencapai, menuntut kemerdekaannya. Ada pesan, Pak, untuk generasi muda kita? Pesan untuk generasi muda khususnya di luar Sulawesi Selatan, kita akan memberikan, apa namanya, informasi atau memberikan, memperlihatkan kegiatan kita bahwa warga Sulawesi Selatan itu ya, tetap mengingat yang pernah terjadi di Sulawesi Selatan. Dan bagi generasi muda ini, hal ini jangan dilupakan bahwa kita salah satu wilayah Sulawesi Selatan itu juga banyak perjuangan-perjuangan untuk kemerdekaan ini. Muhammad Rustam berharap kegiatan ini akan terus bisa dilaksanakan di setiap tahun pada bulan Desember.